Mahārājā namo buddhāya. Devā yaṃ bhante nāma namassāyaṃ yaṃ upatvā bhaaṅkān devā yaṃ cuti yaṃ bhante arahantamani devā patu pasau devā yaṃ cuti พระพุทธ yaṃ bhante arahantamani devā yaṃ bhante de patvā tejavā katā urānaṃ tumheti ariyasaccaṃ bhikkhave vahaṃ kukkusandho bhagavano bhagiyā mettey mahākassapo nāma. Om devā om mahārājā pubbe vaso devā om pabhikkhane devā yaṃ cakka haṃ hotu vo nāma. บวงสรวงบูชาเทพพญานาคทั้งหลาย อินทร์พรหมยมยักษ์นาคราช และคนธรรพ์ทั้งหลาย วิญญาณทหารกล้าทั้งหลาย Sovahaṃ yaṃ bhante nāma sovahaṃ yaṃ mahārājā pubbe vaso katā urānaṃ tumhāti ariyasaccaṃ bhikkhave vahaṃ nimuttaṃ yāpamaṃ hotu vo nāma. Bhante sāvako yaṃ upatvā tejavā so katā urānaṃ tumheti ariyasaccaṃ bhikkhave vahaṃ nimuttaṃ yāpamaṃ hotu vo nāma. อำเภอ บวงสรวง devā yaṃ upatvā tejavā so cakka tumhaṃ hotu vo nāma. Yaṃ bhante nāma sovahaṃ yaṃ mahārājā pubbe vaso katā urā tejabārami mahārājā bhante tejabārami mahābrahmā khamāmihaṃ. อาจารย์ธรรมโชติ devā yaṃ upatvā mahārājā pubbe vaso bhantarā pamaṃ ทองเหม็น devānaṃ devānaṃ อาจารย์ขวดแก้ว devānaṃ ใหญ่ devānaṃ ādi devānaṃ vā pamaṃ อาจารย์ธรรมโชติ devā yaṃ upatvā mahārājā pubbe vaso katā urānaṃ tumheti ariyasaccaṃ bhikkhave vahaṃ nimuttaṃ yāpamaṃ devānaṃ อาจารย์ธรรมโชติ สมเด็จ yaṃ bhante สมเด็จ สุวรรณ สมเด็จ พระที่นั่ง pamaṃ devā ยะวาปมัง พยะรัตนะ อาภานุพันธ์ บริษัทบอดคาสต์ devā yaṃ upatvā บริษัทบอดคาสต์ บางระจัน devā yaṃ vā pamaṃ hotu vo nāma ca มหาปูชา devā yaṃ cakka tumhaṃ hotu vo nāma. Bhante tejabārami mahārājā อาจารย์ธรรมโชติ devā yaṃ upatvā tejabārami so cakka tumhaṃ hotu vo nāma. Bhante tejabārami mahādevānaṃ devānaṃ yaṃ upatvā tejabārami so cakka tumhaṃ hotu vo nāma. Bhante tejabārami mahābrahmā อาจารย์ธรรมโชติ devānaṃ ทองเหม็น devānaṃ ขุนสวรรค์ devānaṃ อาจารย์ Ariyasaccaṃ bhikkhave vimuttaṃ yāpamaṃ. Kho nāma bhante tejapāramī mahārājā bhumme vāso ekarāhulānaṃ dummeti. Ariyasaccaṃ bhikkhave vanaṃ vimuttaṃ yāpamaṃ hotu. Upaddavā ca mahārājā bhumme vāso ekarāhulānaṃ dummeti. Ariyasaccaṃ bhikkhave vanaṃ vimuttaṃ yāpamaṃ hotu. Upaddavā ca mahābrahmā ghamāmihaṃ nimittaṃ yāpamaṃ hotu. Kho nāma bhante tejapāramī mahārājā bhumme vāso ekarāhulānaṃ dummeti. Ariyasaccaṃ bhikkhave vanaṃ vimuttaṃ yāpamaṃ hotu. Upaddavā ca mahābrahmā pūjā devatāyaṃ yaṃ hotu. Kho nāma bhante tejapāramī mahārājā bhumme vāso ekarāhulānaṃ dummeti. Ariyasaccaṃ bhikkhave vanaṃ vimuttaṃ yāpamaṃ hotu. Upaddavā ca mahārājā bhumme vāso ekarāhulānaṃ dummeti. Ariyasaccaṃ bhikkhave vanaṃ vimuttaṃ yāpamaṃ hotu. Upaddavā ca mahābrahmā pākaccaṃ devānaṃ yaṃ bhante tejapāramī mahābrahmā ghamāmihaṃ nimittaṃ yāpamaṃ hotu. Kho nāma bhante tejapāramī mahābrahmā ghamāmihaṃ nimittaṃ